talitonu ia ua tuanai atu akagafoa o le manino o le taeao. Ia ua lalafo foi i le tauafiafi o Fagaloa. Ia ina ua pale i ulugalu le utufolau ma paoiga le kolovaiga o le upega. Ina ua silimea le puga ma le aga, te ua malo le taotao i le ama, malo foi le fo i le lau, ia malo foi le pepe i le salu, ia auā tiute ma faiva na faasou ai Samoa i lenei aso, viia le Alii. Lo outou soifua galulue, ia i so o se paega o galulue ai i lenei aso, malo le onosai. Ia, ae api ia i le sila, ia le ulu taiao, ae se i o matou faasee i le lukaluka, ia e se i saili se gapia, ia auā Samoa ma le tatou polokalame i lenei aso, o lenei afiafi. Ia, ae matou te le i oloa, ia, e faaauau le tatou polokalame i lenei afiafi, ia e muamua lava ona matou faatulima, ia, auā ou paia faalaguta, ia, auā matou te tu seuseu lava ae li'a i faiva, ia, e pei o le faatufugaga na to e le masaga, ia, e faigata oe Samoa o le ao mamala, ia, i le faasauga o ao ma le atu folasa, o ou paia, ia, e mai lava i eleele sa o le Tuimanua, fai mai e le pau ai se apuki i le matafaga. Ia, seia paia le maota o le tupu e sa ai vae. Paia na o Samoa e mai ai le Manuatele i Falealupo. Ia, e faatalofa foi ma faatulou i le talasa o le talalelei. Ia, auā lo outou faatuga paulia, ma lo outou faafale le malu, ia, i so o se paega ma so o se paega o le atu Samoa, ia aemaise foi o nei atunuu, auā le tauasuina o le vai o le ola, ia, auā le faaeaina o ni agaga, auā le faatupuina o le moemoe o le Malo o le Atua, malo le fitaituga, ia, malo le onosai. Ia, e faatalofa foi i ao sigasiga, ia, o i latou o lo o po le fala ma ula le mulila, tapuaia faiva o Samoa, ia, i lea aso ma lea aso, malo le onosai o la outou tapuaiga, ia, ua ae manuia ai faiva o Samoa i lenei aso. Ia, ae o le a papaveloa le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, e manumanu foi i le tatou taimi, ia, ae faatalofa atu i le avatele ma le faaaloalo ia te oulua toeaina matutua, lau fetalaiga Alofapo, lau fetalaiga Saleaula, ia, po o lau fetalaiga foi le Toetagata le Tuiatua o le Tama Matua Vaipu'a, ia, e ui lava o foia i Ofaga, ia, auā le faataotolia o le fala, ia, ae le mafai lava, ia, ona e faavaivai i ou tiute tauave, ia, auā le atunuu, ia, ma le fuaga lalovaoa o e o lo o fia maua la tatou gagana. Malo le soifua manuia, ia, i lenei afiafi, viia le Alii. Faatalofa atu foi le afioga ia Lauli, malo le onosai i tiute ma faiva. Malo, malo le soifua manuia. Soifua manuia, lea ua matau atu ua tau mai le sa o Kuipea. Ia, malo, malo le, malo le soifua i lenei Talofa, talofa oe le igoamatua. Uso. Lau fetalaiga Tuipea. Ah, e fai lava mai tuai mai e. Ia, io. Viia le Alii. Le kau lea ua i ai alii me le Ae pogi sao i lenei lava. taimi. Oh. Ia, malo. Tauatai. Ia, malo lava. Viia le Alii. O ngai ai kou te aulelei ia soli. Aemaise a oulua mai Melipone soli. Oi, oi. Me le pe galua atu i nei pe oulua tau matutua, me le ua pe ua atili galua laiti. Ia. O le, o le, o le, ua back to future a. Oi, oi, ka. Oi. Alo, viia le Alii. Malo, malo Malo le fetalai soifua Seau. maua. Lagi e mama. Oi le tauatai. Oi. Tiute ma faiva o lenei aso le atunuu. Kai o fetalaiga ia Seao. A feiloai foi le atunuu. Ia. Lafo atu ia le tatou aiga o le Vaofilifili o Samoa aua se tatou mataupu mo lenei afiafi. E i ai se tatou mataupu na tuua mai i lea vaiaso Seao pe le Kuipea ma Leai, e leai lava tatou, e leai lava tatou mataupu tele na tuua mai lea vaiaso aua pei na tatou talatalanoa ai ia i saunoaga foi a le Patele, lea foi ua pale mai nei i tofiga maualuluga o le Ekalesia. Manaia, Ia, ou te iloa e leai se mataupu tuua mai lea vaiaso na tea. Pau lava le mea i le tatou polokalame, na foi e faafofoga le atunuu. Leaga o finagalo ia pei na mulimuli mai o nai tama sa faasoa mai i le upu sa avatu. Lea na laga ia e Lofipo le tofamamao. Ia, ae na faapea mai se finagalo o le upu lea o le faatofamamao na ou avatua. E le o se upu ua leva. O le upu lava faatoa tupuga mai ma fanau mai le sinoti a le Ekalesia sa fai. Na e sao. Ou te le i avatua la le faatofamamao ona o se mafuaaga o se upu tuai. E leai, o le upu autu po o le fatu lea na aumai e Lofipo, o le tofamamao, o le upu lena mai anamua a le atunuu. A o le faatofamamao, ia, o le tofamamao o le igoa lea o le faatofalaiga po o le vision. O le vision o le sinoti so o se tauaofiaga lava tetele a le lalolagi e fai. Ia po o Ekalesia foi. E i ai lava se faatofalaiga, se faatofa, se tofamamao po o se faatofalaiga e auga i ai ma uiga i ai, lona uiga o le matua lena o le saofaiga, o le fonotaga. O le igoa la lena sa faaigoa ai le faatofalaiga a le sinoti, o le tofamamao. O mataupu uma la sa talanoaina, pei la ua ave ai lava i tua e faapea, ia, o le faatofamamao, se tasi lea o faatofalaiga, pe o se tasi lea o faatofamamao, po o mission statements a le Ekalesia, e faamalamalama ai lana faatofalaiga. Ia, o le e tau lava la o le o se tasi la lea o faatofamamao, po o faatofalaiga a le Ekalesia sa i ai, o le faamama-avega. Ia, o le uiga tonu lava lena, ae le o, e sao, e le o se upu, ou te le i avatua o se upu mai anamua a le atunuu, leai. O le upu na fanau mai i le sinoti, ae fau mai le upu autu o le tofamamao, o le mea ua leva a Samoa lena upu. E le o se faatofamamao e leai, e le o, na e sao e leai, o le mea faatoa. Ae na ala na toe lagaia, na ia fatufatu i ai aua ua tatou talitonu, e lelei le fai ma tatou tilotilo i mea o lo o gafa ma tagata i aso uma. O tatou tu ma tatou aga mamalu, e i ai se faiga e mafai ona tatou faia ai ina ia faafoia ai, pei foi ona lagaia e lea foi fonotaga a lea Ekalesia, se finagalo na maua mai i le a foi lea i totonu o e lea la o avatua sina tala puupuu a o au sa Taitaifono i le komisi o le sinoti lea e taua o le komisi o aiga. Na o sina pai a ia o totonu o le sinoti o le matou komisi lea, sa i ai le alo tamaitai o Amau ma lona alii. Tamaitai lava lea pei e maualuga i le kamupani a Amau, o le alo o Amau e faia le kamupani ma lona alii. Sa i ai i totonu, na aumai ai i totonu e lea faipisinisi ia nisi o mafatiaga e fai foi o le talia o le aitalafu ona o le alofa i le tagi. Ae uma le faalavelave, e fiu foi le kamupani e tulituli ia aiga e togitogi aitalafu ia. Ae fai atu ae faapea mai le tali, ia, ua fai fai e le toatele ua taape, ia a o lenei ua toe o au ma le fanau nei e amoa le aitalafu faamolemole se i faamama mai le sausau. E pa'i la na laga ai i totonu o le komiti, o le komisi lea e ave i le sinoti e talanoaina e fulifuli se tofa pe i ai se faiga e mafai. Lea la na ae ai loa le tofa ina ia tilotilo i le faiga, le faiga o le o ia foi fai faalavelave, aua ne i faia i le agaga o le faatusatusa, aua e tupu ai la le feaei i luga, Toso atu ai lava ia lea ma le vaivai i luga taape. Uma loa ona fai upu i luma ma fola le toatele ma siisii le mamafa ma le a, ae amo e se vaega toaitiiti. Ia atonu o nei aso ua i fafo le tele o aiga ua o atu ma tupe e fai ai. Na pau si mea lea ua ou tau popole i le taimi lenei, na uma lea na laulelei Samoa ma matamata, tuu uma ai toga ma tupe ma mea uma, ae savalivali mai tatou na o si toto lava la i totonu o le ato e oo mai ma tai. Ua ta sau loa lea faigaluega e tau togi si aitalafu lea e fai nei. Ae ia, ae foi e faatu o le, e le mafai lava ona tuua le, ae pei o le agaga lea na ala ai ona fai. Na matua, matua oi aiga i le mea lea. Ese mai le fai taulaga ma le fai mea lelei o le tagata ia na te mafai ona faia, ese mai la lena. Ae o le, ona ua feaei faapena, ma ua oi tagata i lena taimi i le mativa, na aumai ai lava foi e fai pisinisi le latou tuualalo, ia e tilotilo i ia mea, tilotilo pe i ai se faiga e faamama avega le faiga o faalavelave. Pei o le agaga lea o le faatofamamao na ala ai ona fai. Ia, ma o se vaega e taua tele i le tilotilo i ai, o le ala lea o le toe avatu. E tilotilo i ai aua e le faapea a toe laga atu le faatofamamao ona laga lea faapea o se mea a le Ekalesia Katoliko. Leai. O le mea na aumai o le soifuaga o tatou, e i ai foi le sao isi Ekalesia lelei ia, le tele ia o latou sao e aumai e fesoasoani i le agaga lava lea tulituli ina ia aua ne i amoa le mamafa e aiga ma aua ne i amo toatasi pe amo na o se vaega, ia ae o atu le toatele fefeke ai ma upuupu lelei ai luma i o taape lea ma mea, ia ae nofonofo ai si fafine ua oti lana tane ma si ana fanau e tau togitogi si aitala. Ia, e pei o le talanoa lea na ona faamanino ai o si vaega lea ma le faaaloalo. Malo. Ia lelei. Ia le tatou tama matua mai tua. E faasolosolo atu ai foi lea o nai nisi foi mataupu e tatou faasoa i lenei afiafi. Faafetai, faafetai le fofo. Tau faaauau pea lau polokalame i le vaiaso lea ua tea. Nai upu ia sa ou avatua tala faamaumau a le atunuu. Pei ou te taumulimuli lava au i upu o lo o tatou taumulimuli ai nei i le loloto o le tofa sa i ai toeaiina o taooto mai tiasa. Sa le aooga. O le upu moni lava, sa le aooga, o le mau lava lea a le atunuu. A o le tofa sa i ai ma le lafo faautautaga, e maoae lava ma lea pei ua tatou oaoa ai i Faleseu ma Maasao e Maamalie. O upu la sa avatu i vaiaso lea, o Samoa e paia, e mamaga, e mamala. Faaauau pea la ua uma ona tatou faasoa i ai, faaauau pea la i upu ia. O Samoa e le o se atunuu taliola. Taliola faapefea? O le a le uiga o lea upu Samoa e le o se atunuu taliola? O lona lua, o Samoa o le ao mamala. O Samoa o le ao mamala. Ao mamala faapefea? O le a le uiga o lea upu o le ao mamala? O le upu lona tolu, aisea e faapea ai upu o Samoa? O paia o Samoa ua popo. O paia o Samoa ua popo. O mamalu ua oo. O paia o Samoa ua popo. O mamalu ua oo. Ia, o nai au upu na e lafo atu i lumamea e faasoa i ai le tatou polokalame i lenei po. Ia, ma faapea foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia, na avatu ai foi lea o sina au fesoasoani laitiiti e tusa ma upu. Ia, ae lelei lava le tatou faasoa, o le tele lava o upu, ia o le manaia foi lena o le tatou faasoa. Ia, o lau lea faalatalata atu ma le agaga faaaloalo. Alo. Alo. E faafetai, lea ua e lumamea ia finagalo foi o tofa i le matua ia Tuipe'e foi le upu foi sa tatou talanoa i le vaiaso talu ai, a o lea la ua toe aumai le finagalo o Vaipuaa, Samoa e mamala, Samoa o upu popo ma upu oo. Ia, o Samoa foi e le o se atunuu taliola, le atunuu ua maea ona tofi. Ia, e le tele foi se tatou faasoa aua e i ai lou talitonuga e i ai foi le toatele foi o le atunuu e sa i ai foi nai nisi o sui nei foi matou foi vai ai e faapea e aua na vave tatala le tatou laina. O le toatele o le faasoa a le atunuu, pei o le mea lea lea e fia faalogologo i ai le toatele o faasoa a le atunuu, o isi e le faasoa mai, ae manaia e faalogologo. O le tele o le faalogologo o ia ae fuafua ia i latou e valaau mai i le tatou polokalame. Ia maua le avanoa mulimuli o tatou i le tatou polokalame na tatou faasoa ai lea. Ia le o lena foi o le isi foi taeao aega i le tatou polokalame tatou toe mamata ai toe aumai mo sina 15 minute ae tuu le avanoa i le atunuu e faasoa mai. E o isi lava foi e fai mai e tala le laina, ia e fiu e tatala le tatou laina e le faasoa mai le atunuu. Ae a umi foi ona tatou talanoa fai mai ua tatau ona tatala laina. Ae a tatala atu laina pe na o le toalua tatou totolo. Tatou te le iloa po o le a le sao o le. Ona e o tatou polokalame e pei e sa ese lava aso ia, ona sa faaaoga na o le telefoni. O le toatele foi o le faasoa a le atunuu i le taimi lenei ua na o le tilotilo mai lava i outou foliga aulelei ma tatou talatalanoaga, ia ma tilotilo i ia foi finagalo o le atunuu o lo o agiga i luga o le au o le ea. Ia ae o tautalagia foi le vaega lea ona e i ai le upu lea faapea o Samoa, ia moi lava, Samoa e le o se atunuu e faapea e sue le koko. Pe o le sao lea o le upu lea, e sua le soifua o tagata paia o Samoa, leai. E pei o le upu lea e ave i le atunuu lea o Toga. E pei e i ai le upu foi lele e masani foi ona faaaoga e isi tulafale, e talatau Toga ae talatofi Samoa. Ia o le upu lava lea e tasi, o Samoa e le o se atunuu taliola. E pei o nai vaega ia na ona faapuupuu atu faapena, a o lea e i ai le tofa ma le faautautaga i le faasoa mai o le tatou atunuu. Pei o si faalatalata atu lea, ae aumai pea finagalo o Tuipea ma Seao, na ona faamataali atu faapena, ia a o lo o tatou faatali i le faasoa a le tatou atunuu. Ua foi lea avatu sau upu se tasi e tatou faasoa ai, a le o lena, ia, tele foi upu ia la ua aumai e toeaiina. No. Ia lelei. Ia, malo fetalai, vatua va upu le tasi ka faasoa i lenei afiafi. Faasoa mai foi le atunuu. Lafo foi le lumamea. O le e fai foi o le api o le faga a o le tofu i le faga. Ia, o la upu ngā e ka faasoa i lenei afiafi. E fai foi o le api o le faga, ia o le tofu i le faga. Ia, atonu e maua mai foi ni finagalo o le atunuu i lenei afiafi. Ia, tatou faasoa ai, afai e leai, ia uma foi lea avatu sou vaivaiga, ia, i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, manuia le tatou faasoa. Malo. O le isi lava upu e masani ona ou faalogo i ai, e fai o le ai malie a o le tuu malie. O le malie ma le tuu. Malie ma le tuu. Ia, po o le a le, po o le a le uiga, po o le a le uiga o ia upu. Ia, o ni upu e aoga aua e ta te iloa e faaaoga soo, faaaoga soo foi. Manaia upu na aumai e le toeaina, ae ona ou te matauina, e oo ane i le taimi e tatau ona aumai se finagalo o le toeaina ua uma le taimi. Aua e fiafia toeaiina e faasoa mai i upu ia e aumai e le toeaina o Vaipua. O le mea lea ou te manatu au, e tatau ona tuu se avanoa ia Vaipua e aumai sana faasoa i upu ia ua na aumaia, ona tatala loa lea o le laina ina ia faasoa. Aua leaga o lea ou te vaai atu lava, e tele ina uma ane le taimi e le i pau faasoa le toeaina i upu na na aumaia. A o ni upu taua tele aua o la e manino mai lava i le folasaga a le toeaina o ni upu e i ai ni uiga taua mai o le aganuu mai anamua o la e i ai. Pei o le ala lea ou te manatu au e tuu ia Vaipua e aumai sana folasaga i lana ia i upu ua na aumai. Ia na tatala loa lea o le tatou laina ma le le fiafia o le atunuu i le umi ona tatou faaaogaina le taimi. Sa finagalo ai le toeaina. Ioe. Mo le tama matua. Faafetai. Kai Tuipea ma Nofoto. Pei o le tasi lea mea na masa'i mai ai le atunuu. O lea ou te manatua Lofipo, o le avatu o tatou upu toe faasoa atu ai ma tatou. Lea na sa'i mai ai le atunuu o lena e te silafia. Sa faapea mai le taofi, tuu atu ia le mataupu se i aumai muamua ni o latou manatu, ae le o le avatu o tatou mataupu toe avatu ma tatou faamalamalama, ua leai la se aoga o le latou faasoa. Pei o le ala lena o lea ou te manatu ai au ia, o le aoga lea lea pei ona e fetalai Lofo, ave i le atunuu. Ma e moni lelei lava lau fetalaiga Lofo. O le matou mafutaga lea e fai i shopping centre i Amagele, ova ma le 20 matai o tiga. O le latou upu lava lea, lea ua e maua tonu mai lava, o le toatele e fiafia e faalogologo. Pei se latou mea fiafia e oo loa i le afiafi lenei, saofai loa i le leitio. E i ai lava isi e fiafia e faasoa, ae i ai lava isi e fiafia e faalogologo, pei se latou mea fiafia, latou latou te maua ai isi vaega fou o le aganuu. Pei o lea la ou te lagolagoina ai lou finagalo, tuu atu i le atunuu. Afai ua siliga leai, ia, a la ua faafofoga mai le atunuu, lea ua tatou tuu atu i lo latou finagalo na aumai. Pei e manaia lena tatou faasoaai lea. Ia, ae faamalie atu Tuipea, tusa pe uma lenei po e le i avatua sou taofi. Ia, lea foi vaiaso, o lea foi tatou te faasolosolo agai i luma. Ae lelei le tatou felafoai, pei a poula foi lena le soa mai i ma le soa mai o, ia Tuifoga, ia ua manaia le poula. Ia, o lau lea toe fesoasoani atu Tuipea ma Lofipo. Malo. Ia. Tala ia le tatou laina pe afai o lea o la e tiu mai le atunuu. Avatu la lau upu lea e tasi, upu masani. Ia. Tetele ai pesega e matua i lou. Ia. Ia o le tala faafaleaka. E i ai mea uma la i Faleaka. Mai la i Faleaka. Mea na maua ai. Ah. Ia. Ia. Mafuaaga na o ika mai Aleipata ma omai galue fia alu i le kenge ae fia alu i ai lona uso. Le manao le kenge i le tama matua ae manao le tama laitiiti e alu lelei. Tama laitiiti. Tau silafia i se ao ma. Ia, na o faapena. Au i komu le tala lea le maua ai le upu lea tetele ai pesega e matua i lou. Ia, manuia le faasoa lenei afiafi. Malo. Peka o ka mo ice. Present. Ia, o le Samuela Atunuu pele matala la tatou laina 377 1593 377 1593. Ia le tatou numera. O le mea foi Isako, o lou ke ngā polokalame faapenei. E sina pese faa-Samoa foi lele foi. E foi, o lou tatou e. Mali, ia. O au alii, o au Lofupo, ou te le i maua lelei le suafa o le o lo o ta'i le soa i le tatou polokalame faamolemole. Se pei lava o Aperamo. Oi? O le o le tama o le tama o le fuafuataga na tuu e use ai taulaki. Oh. Tama o Isaako. Oi. Ole. Malo soifua. Malo Isaako. Onosai, onosai ia. O oe a o le laau e ku le malologa e faapena, o le a le sai mai a le atunuu onosai. E faapena le uiga o lau galuega. Malo le onosai. Malo foi le faamalosi foi lenei foi afiafi i le tatou polokalame. A o faatali se tatou valaau, o le a tatou see atu i se faafiafiaga. Ui, ae ao mai luma tatou valaau. Ia lelei, faatalofa atu tatou valaau. Manuia, tatou valaau nei afiafi. O le upu lea ua faalogo atu ua taua mai o le fai o le ai malie a o le ku malie, a po o le kau malie po o le kuʻu malie. O le upu lea e fai i faiva foi ia e se tagata e alu e taualo ae maua mai ai se i'a lea. O lo'u la talitonuga o le fai o le ai malie, a o le kuʻu malie. O le kuʻu malie o le tagata na aumaia le malie. Ia. Lea na aumai a ai ai le nuu. Aua e aumai lava le i'a lea tau o le i'a sa e ave i le fale o matai, ia na faasoa loa lea i le nuu. A o le mea la lea e tau o le kuʻu malie, o se totogi e ave i le tagata lea na maua mai ai le malie. O lau lea talitonuga i le upu. O lau faasoa atu lena, o se mea e ave i le tagata lea e aumai le malie. I aso gomua, e leai ni tupe, ae fai le e le nuu pei o se matagafulu ia ma se taisi, o mea faapena e ave e taui ai le agalelei foi o le tagata na sau ma le malie. Ia o sa'u lea faasoa faa-Samoa, ae faafetai mo le avanoa. Tai, taimua. Tai, Ai tai mo le Faasoa. Manuia. Soifua ma lagi ma. Talofa i le tatou valaau. Manuia. Ai alo finagalo. Talofa. Faatalofa atu lau Afioga i lau tofi lau Susuga Sa Sau. Talofa. Ia, soifua manuia. Manaia le polokalame faalogologo atu i le faasoa toeaiina o tama matua ia Vaipu'a. Ia. Ia, e sa'o e moni faamaoni ia pei o upu a le atunuu, kalatu'u, o kalatu'u Samoa. Manaia le faasoa, manaia faalogologo. Lau fesili lau fai mai o le o aso ia e mamalu pulega alii ma faipule ma e mamalu foi le Ekalesia o le atunuu. Ia, o faatusa la le matou itupa, matou nuu i Salafai e tusa o le Salelologa a nuu o lou tama. Ia e ta te faalogologo lava i i tala ia tuuaiga i aso ia, e ese le matagofie o lata faalogo. Se lata faalogologo atu i e fai mai e le sala upu mai anamua a. Malie. E le sala upu mai anamua ia. I la nei vaitaimi, ia e moni lava faamaoni. Pe a ka fai se pe lava faataitaiga ka salua ni mea i fafo, ma ua salu manuia a. O fesili lau faasao lau faasoa a salu ni mea i le po ua salu manuia, ua salu manuia i fafo ua leai se manuia i le aiga. Sao lea? Malie. Lau faasoa lena le matua atu. Pei o le faiga tafigi mea i fafo ua tafe manuia nai totonu o le aiga. Ia, pe a ia fai mai le isi tala e le isi mea ua galo ia au. Ia, fai mai e tala tuu Samoa e tala mai anamua e le o se tala fa tala moi lava so tala mai vavau. Ma o sao lea? Ia. O le sao o le upu lea e siam oi mai poa o le a foi sao le upu. O Samoa e le o se atunuu e taliola. Ia. O le atunuu tofi. Ia le atunuu tofi. Ioe. A foi le uiga o le tala. Ia. Ia fai mai lea ia le ia le ia tamaitai o Gafanua. Kali i ao se ao o le Malo. Kali i lagi se ao o lou Malo. Ia tusa la e sao ai lena mea, kali i lagi se ao o lou Malo, tusa ua afio mai le ia ia le le Atua e fai faale fai le leleiga ma le faavae ai le Atua i Samoa. Ah. Ia. E sao lea? Sao lava. E soso atu le nei kai nei itula e manuia le galulue a le polokalame Tofipo ma ma matua ia Faipua faapea le susuga o le faasalalau i lenei afiafi. Faafetai. Ia malologa i le afiafi. Kai lava faasoa. Faamolemole a. Ia, lelei, talofa i le tatou valaau. Fetalaiga Laauli. Talofa. Ia. Soifua manuia. O maua sou avanoa. Ia, maua, faamolemole tama pe mafai na. Faamolemole tama pe mafai na kiki ke ise i lalo le talaau faamolemole lava tama. Ia. Ia, lelei, maua le avanoa. Ia faafetai. E avatu sau faasoa i le sina uma atu na avatu atu i le upu lea a le matua lea o Vaipu'a. Ia. O Samoa e mamala, Samoa e paia. Ia. Ia, ia ae silasila foi tatou i le polokalame, pei o le upu lenei e fitoitonu lava i tatou i tatou atunuu. Aua foi a silafia foi, a oo ina i ai se mea faaletonu i totonu o se afioaga po o se itumalo, e tu le tootoo. Ia, ona fetalai lea o le tagata o le a tu le tootoo i le na ua i ai le agasala. E te tofotofo ia Samoa, o Samoa e mamala, o Samoa e paia. E le soona tatou tuvae ai se tagata. Ioe, o le agaga tonu lena o lou loa talitonuga i le upu na faasoa mai ai le toeaina o Vaipu'a. Aua pei o upu na e fai agai i totonu o so o se itumalo po o se atunuu po o se afioaga, ia po o le mea foi e tupu i le tatou Malo. Ae i ai se mea ua faaletonu ai, ia o upu na e ave, a o ai le latou tootoo, ia e te tofotofo ma e tatou, e te le iloa o Samoa e paia, o Samoa e mamala. Ia pe o lou lena faasoa atu i le upu lena o Vaipu'a. Malo faafetai. Ia, manuia le polokalame. Ia, fai faasoa mai. Malologa le afiafi. Malologa le afiafi. Malo le faakamali. Le isi tatou valaau Laauli. Ia, talofa i le tatou valaau. Talofa i le tatou valaau. Ui. Ia, atonu o lea ua, ia, ua le i ai ni tatou valaau i le taimi nei, a i ai nisi o tatou valaau, ia na tuu atu lea le avanoa. Malo. Malo. Ie le. Faamolemole lava Laauli, a e i le valaau lea na uma atu i tua ko le toeaina lea na sau nei, lea na saunoa mai ananei. Se pei e faalogo atu pe tau oga ea le toeaina. A e faalogologo atu lava e oga ka pe le laina. Ia lelei. Malo lava, malo lava le onosai. Ia lelei, lea ua i nisi, lea ua i nisi o tatou valaau, talofa le valaau. Ia. Talofa. Talofa. Talofa tatou valaau. Ia, alo, ua e maua mai. Ia, Ia, alo. Ia, talofa. Ia, maua lou Ia, o lau, faamolemole a. O lau fesili lea e fia fesili atu i si le mata, tama matua o Vaipua. Ia, o, o, i le, o suia le polokalama i Malietoa ea na tau mai se toeaina e 20 Malietoa. Leaga fai na alu se tali foi lele o nofo a foi lele mo mafaufau le i suesuega a se tama matua foi lele le taumafaiga o le aumaiga o 20 Malietoa ea na tau mai se toeaina. Sa ou fia loa la pe e na oo lana suesuega i le library, aua lea na faapea na alu i le library. Aua sa ou faitau foi i le library e i ai tusi Siamani e lua i le taimi o Siamani. O le, o le first half o le, o le, o le tusi e faa-Siamani, a o le isi half o e faa-Samoa, e maua mai lava faa-Samoa, taimi na tusitusiga faamaumauga a Siamani. O fia loa la pe na vaai e le toeaina po o 20 Malietoa ia na maua mai tusiga a Siamani po o gagafa ia sau mai tua i le taimi na. Faamolemole a. Se tali atu pea le toeaina leaga ia e ona kau. Ia, faafetai. A ia le fesili. Ia. O le o mea uma lava na oo i ai le suesuega i o i le library. Leaga o au ou te le iloa faa-Siamani, a o faamaumauga na na i ai faa-Samoa. Ia. O isi, o isi Malietoa e tailua suafa. Ia. O isi la Malietoa, na e tasi le suafa na e aumai. A o isi faamaumauga, e tailua suafa o isi Malietoa. Pei o le mea na na sa tau faanunumi ai. Fai mai le mau a le toeaina lea na tuumalo atu nei o Malietoa Tanumafili. Ia. O faamaumauga a le palagi lea o na le ake au le igoa. O i ina lea na sese ai le gafa atoa o le latou aiga. Lea na sese ai le gafa o le suafa Malietoa. Ma e faamaonia foi le mea lea, le mau lea e le tama lea i ai nei, lea e nofo nei i le suafa o Moli. Ia. O le mau na a le toeaina lea na tuumalo atu nei i Tanumafili le lua. Ua matua sese na aumai la e le toeaina le mau lea, aumai ai ma lana faamaumauga lea, lea la e ogatasi lava ma faamaumauga ia na ou maua mai tai i le library. Lea foi la e i ai le tusi lea ia te au, e tutusa lelei lava la ma faamaumauga ia. Pei o lea la e tatolu lava ia le mea lea, ua tolu ia faamaumauga e tutusa. Ia manatua foi a tutusa loa ni mea se lua po o se tolu, ia e pei o le o le main point lena o se mataupu. Ia, ae ua e la foi e i ai le mau faapea, o i ai nisi Malietoa i tua atu e le o, e le o maua. Ia, o le mea la lena e le i oo i ai tatou, aua o tatou o lea ua i tatou i le vaitaimi o le talutalufou. Ia, ae tatou te le mailoa i ai i taimi ua alu. Ia, a o taimi na e le i ai ni faamaumauga. Pei o le taimi sili lena ona faigata e le i ai ni faamaumauga. Ia, ae faatoa maua nei faamaumauga ona ua i ai peni ma le api. Ia, o aso ia sa faitau i le laufai, sa saesae le laufai ma, ma faitau ai aiga o Samoa pei o le mea talatuu masani. Ia, pei o lau fesoasoani atu lea i le, i le fesili a le tama lea. Ia, malo lau. Le matua a fuafua atu le 20 Malietoa. Foi le tausaga ia ae le i taunuu atu le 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 talaiga o le lotu i Samoa. Ia. Na sau mai ia ia o foi ia tuna mafata ia e po na se. Ia amaka mai lea koe ngā kusikusiga e manatua la pe mau le mau aku lau kala. Sa mo ngā vai taimi e le i i ni records foi e kai pe o kala ngā kupu i ngelangi foi lele e amaka mai tausaga e afe se lau amaka mai 1800 o le 1100 1200 a e le i o aku taimi ngā ia. Māngaia e ko malamalama aku la laitiiti lau Malo ia oe ka ma le suesue ngā mea. Faamalieina le fesili faamolemole o faauilavea. Ia, ia, ua malie. Faafetai tele a, faafetai tele a Vaipoa. Faafetai. Tai mo Ia manuia le po. Ia, soifua ia. Ia, Faasoifua ia. Faafetai mo le fesili lea afai ua faamalieina. Ia, o le mea taua lena i le polokalame. O le aumai o fesili, ia ae faamalieina. Ia o le mea lena e silafia ai e le faigofie le aufai polokalame. Ia le polokalame lenei matou te faia. Leaga matou te le avatua ni mea faaoleole i luga o le polokalame. E avatu na o mea moni ma mea sao. Ma o le uluai Malietoa lava i Samoa, o Malietoa Savea. O le uluai Malietoa lena i totonu o Samoa. Lea na mafua ai ona fai le tala a le Togasole, a, se ua Malietoa ua malo tau. O le a ou alu ou te le toe sau. A ou toe sau, ou te sau i le auliulu folau. A ou te le toe sau i le auliulu tau. O le mea lena na fekauai ai Tuna ma Fata. Feoti uma, tu vaelua loa Savea, ia, ave loa e Savea le igoa lea, Malietoa. Ia, ae ua ola Tuna ma Fata. Ia, pei o le tala faamaumau lava lena a le tatou, ia, ae ta te faaeteete lava. Tulou lava Samoa pei lava ona avatu i taimi ua sola. Faaeteete tele i le mea lea o le gafa. E le o se gafa la le mea lea na ou fai atua, a o faamaumauga o i suafa. E ese le mea tau o le gafa, ese mo mea o le faamaumauga o e na au i suafa. Ia pei o le tali atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai pe a faamalieina le fesili. Ia o le ai foi lena o le tatou polokalame. Faafetai. Malo, faafetai ia Vaipuaa, ia, o lea ua i ai nisi o, lea ua i ai le tatou valaau. Ia. Ai, i, Soifua manuia, tatou valaau. I mai le tatou telefoni o lo avanoa pea le tatou laina Samoa e 3771593, talofa le tatou valaau. Talofa lau susuga Isaako. Soifua manuia lau Afioga Tama. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. Ia o lau, o nai si au foi si au manatu foi i mataupu o le toeaina la e fai o tama a le atunuu. Ia. I le upu lea, le uiga o le upu lea o Samoa, o le aomamala. Ia. Ia ou te faasao lelei lava le upu a toeaina. E leaga e tusa lelei lava le upu lena le aomamala ma le upu lea o le malaumatua pe a. Afai se fuga o se nuu a i ai se tagata e fia faafitauli. Ia, o ka faalogologo lea i toeaiina. E vaai o e eseese lava mala, a maua e le mala aunuua, o le mala aumatua, ia e tala tuu mai, a o le mala aunuua, le atunuu, ia o le mala siliga leaga. Ia, aua o lou lena iloa i ai. O i i luga o matou, a i ai se tagata foi lele ua i ai se mea ua tupu, ia ona ili lea o le pu foi le fuafua ae aumai le nuu potopoto mai. Ia ona fai loa lea o le fono, saili, aua o foi na o fai mea foi a toeaiina i aso ia, o le mea foi e tau to i le Tusi Paia pe a, ia ma le ita lea o le i aso ia anamua, aso anamua i le matou nuu. Ia, e i ai lava se isi foi lele aua ta te faalogologo i tala a toeaiina, oi ka fefe sole i tala a toeaiina, aua ua ou manatua foi o aso anamua i toeaiina leaga e mamalu tele pei o lenei faia tama matutua i aso ia. Ia ta te faalogo atu ai i le faiga o faasalaga, ola, e sili ai lou taoti i faasalaga la ua tuu mai e le toeaina ia ita pe a faapea o ita la ua e maua e le toeaina ua. Ia faapea loa le tala a toeaiina, vaai oe, ia e salaulaula ai se isi mea, ae aua te ula i le mea lea o le e fai loa le malaua, le malaumatua i le malaunuua, aua o le nuu atoa le latou i palaka ita i le leaga, le mea lea o le malaia. Ia o si au na manatu i ai, ma lou ava ma lou faaaloalo. Faafetai lava. Ia, soifua ia. Talofa le isi tatou valaau. Hello. Talofa. Soifua manuia. Maua le avanoa. Talofa. O soifua manuia le Kaulagi. Ia. Manuia Lofa. Ia. Talofa. Alo. Ia, maua le avanoa. Malo, faatalofa atu i lo outou vaa sefa, tama matua ia Vaipua, ia aemaise foi le lau fetalaiga Saleaula. Alo. Ia, le igoa matua ia Tuipea, le Sao i Malo. Malo si mea alo si ufoga kofu. Leaga o le Le ui ua magoa tofa. O le faatoa ou oo mai i le fale, ia a ua ua i luga le polokalame, a o lau fesili, o le ona o lea e e le o mautonu lava lou mafaufau. O ai tonu lava le le Malietoa na saili malo ia Nafanua? Loku ia Vaipua, Vaipua. Ia fesoasoani mai outou. Ia, o le mau a Samoa, o le mau a Samoa o Vainupo. Ia le Mau a Samoa le i ai, lea ua iloa nei. Ia, e i ai foi isi mau e ese mai ai foi. Ia, a o le mau lava lena lea e tele ina lilifa i ai finagalo o Samoa, o le tama o Vainupo. Vainupo, tata. Kofa o maua mai. Kofa. Ko inga po ua. Ko e momolu ke fongi a ko inga. I. Le le loga atu, o le loga atu ae. Ia, ngaua o Malietoa Vainupo, tofa. Ia, pei e, ona e le o e leai se mea e back ai lou manatu, a o lou manatu. A, ia, lelei, faafetai. O lou manatu lea i ai o e ese lou manatu. Ia, mai ia le. O lou manatu o Malietoa laulau folasa. Laulau folasa. Laulau folasa. Laulau folasa. O Malietoa laulau folasa. Ia, manatua foi o laulau folasa e fagaua Malietoa kia. Ioe. Malietoa Pei o kia lau ngā la lenga tau maitau i au sailiiliga sa fai. Ia, Malietoa Tia, soia Malietoa Fitisemanu. Ia, soia Malietoa Vainupo. Ia, tailo, o, a o le a lava le Malietoa e fulisia i ai le atunuu. Ia, o le, pei ona saunoa le tama ia Vaipua, 1, 2, 3. Ia. O lena? Ia. Alo. Le kau whai moku moku mai lenga tofa. I faamolemole lava O se Tofa. tali atu lena ma le faaaloalo i le tatou polokalame. Tai lava, tai lava i lau afioga Tofa. Ia, ia faafetai tele lava. Ia, faasoifua ia. Faamolemole lava i isi tatou valaau. E tale atu le tatou telefoni pe mafai ona kiki i lalo tatou laau a leai pe mafai ona afai o na e te mafuta mai tatou Facebook Live ma le tatou YouTube Live pe mafai ona tape le leo o lau TV po o lau telefoni na e faaaoga e te mafuta mai ai. Aua e tuai le toe delay le tatou talanoaga. Faamolemole lava ma le faaaloalo faafetai. Ia, lua tatou valaau i luga i le laina, talofa le valaau. Soifua manuia tatou valaau. Faatalofa, talofa. Malo le soifua ma le lagi e Nei ma. afiafi. Ia, o au sa ou malaga i Samoa i le faalavelave foi o si ou aiga. Ia, ou te alu o taoto i lumamea foi le sailiga o se tamaitiiti e mai le Universite pe a. Ia. Ia, faapea ai na tau mai i la outou polokalame. Ia manatua foi o le Iunivesite la e taooto ai tusi tetele lava faiaoga a tamaiti. E le tausailia mai i ni mea faapena. A ua ou ofo, ua ou ofo pe a faapea, leaga lau fanau e tele fai atu. Lau fanau na aoga uma ai i lalo tamaiti e toatolu. Ia, e i ai nai mea na omai tamaiti ma aumai, le ala lena o lou fai atu. O le saili mai i le polokalame, oh, se ou te ofo. O ai lena tamaitiiti? Ia, a le faapea o le toe Iutaia o le tou master. Ia, a tau le history of Samoa, oh, se ua talanoa i ai tamaiti. A saili mai lea i lena toeaina, a, se ou te le talitonu ai. Mea lea, ia. Finagalo malie e tatou valaau i lenei afiafi ua uma soalaupule le tatou mataupu ga muamua. Ae ane lau faatalauula mai le tatou polokalame i lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia, ta te alofa atu. E leaga o la e faafofoga Samoa. Ia o lea ua oo i Amerika le telefoni a le toeaina, sole, ia ua fia sefulu ni polokalame, e le o faalogo atu lava o tau mai po o ai, po o ai lea o outou. Ia a toeaina matua lea ua oo i Peretania ma telefoni a le toeaina. Ia manuia lenei afiafi. Ia, faasoifua ia. Tai lava. E lelei pea le tatou o tatou faasoa i tatou upu ia mo lenei afiafi. Ia. Ia, manumanu foi tatou taimi, tatou atunuu ma le tatou faasoa. Tatou faasoa ia tatou upu lenei afiafi ua uma atu foi tatou polokalame ua maea atu na tatou faasoa ai foi. Ia, o lea foi ua uma ona soalaupule. Ne i toe vaemanua ai foi tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, Samoa e o lo o tala pea le tatou laina 3771593 le tatou numera te faafesootai mai ai afai o lo o i ai ni manatu o fia faasoa le tatou polokalame o le Vaofilifili. No. O le upu lea o le ao mamala. Lea o ke fia faasoa atu ai. A o faatalitali ai se tatou valaau. Ali Lauli, o ngai faatali se tatou valaau. Ia, saunoa ia. Ia, manaia. O lea ou te fia fesili atu ia outou toeaiina, e i ai se mea e tau o se ao mamala? Aua o lea ou te iloa o le ao, o le ao lea i luga o le lagi. Ae pe i ai se mea e tau o se ao mamala? E pau le mea e, e pau le mea e lilifa i ai lou mafaufau, o le talanoa foi lea ia upu nei, o Samoa e i ai ona mala, mala matuā, mala unuua. O ai lava la e faafiaula i paia o Samoa ma tautala faa tautala ma soona tautala i ai ma siisii i ai le ia le tofa ma le ia, e i ai le taimi e ia ma mea lava lea o tetee i mea o nuu ma mea faapena, e ono to i ai mala. E pei e ave faapena sota mafaufau foi lea i le fauga e toeaiina o le upu. Lea la e faapea mai ai o le ao e mamala. Ia aua o lea ta te iloa, e leai se mea e sau ai mala e sau mai luga o le lagi. Ia aua ta te le iloa pe i se ao e mamala aua ta te vaai atu i luga o le lagi na o papae lava mea la e tu mai luga o le lagi. Ae o le fauga o le upu, o le manaia ia. Manaia le lou finagalo Seao. Ia e manatua foi e le iloa pe sau i le upu lea e manatua foi o le suega malo lea ia aua o lea ou te faitau atu i le i comments i finagalo o le atunuu i le Malietoa lea na sue malo ia Nafanua ma isi o Fitisemanu ma isi o Vainukuo ia e taatia ai faapea aua e e pei e lilifa lou manatu i le upu lea lea na aumai e Nafanua ia Malietoa. Tali i le lagi se ao o lou malo. Ia. Ia lea ua outou silafia uma le mea na tupu ma le mea ua taunuu. Ia lea e aumai o le talalelei. Ia. Na ua taunuu. A lea fai mai le upu e tali i le lagi se ao o lou malo, o lona uiga tatou faatalitali. A lea foi la e fai mai le upu, o le ao e mamala. E iloa po o i lea e mafua mai ai le fatuga o le upu e le au matutua i le o tausaga ua mavae. Ia ae e se finagalo Tuipea. A Tuipea e fai sina lelei lana kerosia. E ua ou leai atu faamolemole sa le au. Ae a foi, e, o le ao lava tatou te iloa o le mea taualuga. A, a tau loa le ao, tatou tilotilo luga. O le e tau le vaega o le tino o le tagata pito i luga o lona ao. E talanoa le tagata i le mea i luga atu o ia, o ao. E i ai le tilotilo faatoeaina Samoa na mua, a matalilii le lagi, o ao mamala na, aua ua taua ua ua aoa ua le a foi le igoa o le o le o le lagi o Samoa ua Auaoa le lagi. Ua auaoa le lagi po ua a matalilii la ona faapea lea ua ua tuumalo pe maliu se isi. A ona ona o pei e faapea se isi manatu o i ina e fanau mai le upu lea o ao a ao lilii matalilii le lagi ona faapea lea ua ao ua mamala. O ao mamala na. Ae a manino le lagi ona a toa ia ia ao ia ona faapea lea o ia ua malamalama Samoa po ua malamagia le lagi po o mea faapena. O nai o nai vaaiga vaaiga e faauiga lava le moni o le o le finagalo o toeaiina i mea na latou vaaia i na taimi ma le mamana foi na la, na i ai a latou talitonuga i na aso. So o se mea tauluga atu o le tagata o le ao lena. Ia, e oo foi la i nisi o afioaga ma nisi o nuu, ia, e, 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 e i ai ao, ao lea itu ma ao lea itu. Ia, e i nisi nuu e tau o latou tamalii o e na au i ao. Lona uiga, na au i luga. Mau o le faamaopuepuega o paia ma mamalu. A o Samoa lava, a o tagata lava. O le taimi lenei, ua ofi mai ia le filosofia ma le poto mai fafo ma ua ofi mai la aemaise le oo mai o le talalelei. E tasi lava le ao lea tatou te tilotilo i ai, na o le ao o le Ekalesia. Ia, o i ina o le, o le, o le Atua silisili ese lena. A o mea ia o ao mamala, o le gagana a le, o le filosofia a tama matutua ia i ona po. A matalilii le lagi, na faitau lea o Samoa talofa po o ai foi lea. Aua e tau le oti o le malaia. Ua masae le, ua, ua mafuli le la, po o le masina. Ua gasetoto le la. Ua, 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 ua lagia le, lona uiga ua, ua lagililii foi lele. Masaesae le lagi o lilo mai. Ua masaesae le lagi. Io, i le tele o mea na faaigoa i toeaiina. Tusa o taimi e tuumalo ai pe maliu se isi, o le taimi lena na faatoa ai e le atunuu ia ia le siosiomaga atoa. Ua oo lava i luga o faapena. Vaavaai ua oo i mea o le galuega mamana ua oo i ai le le faatoaga e le atunuu ona o lona tiga i le taua o le tamalii ua tuumalo, po o le tupu ua tuumalo, po o se tagata ua tuumalo, ona faatafa uma lea ua faatatafa uma ma, ma ua afaina uma le siosiomaga, ona ua tulolo uma ona o le tamalii. Vaai ai, o le ao, o luga, a, lona uiga e sao ai, o luga o le ao e aumai ai manuia, ae a e taalo i ai, e sau ai foi ma le tama na i tua. Manuia le faasoa. Malo. E le iloa pe ua te alofa i se toeaina o Vaipua. A, o tatou ia i Savaii e lu, e la e i ao e tolu. O mai pea o le Tagaloa le lilo mai ava, o lona uiga o ia e mafua mai le upu lea, e mamala Savaii. Ia leaga fai mai Vaipua o tua la nofo ai le isi tasi. Na maua i ona lima le isi tasi. E o kala e ta ko e ka ko kalame. Malo, malo. Mai le talo. Ka ke bisa bisa o faapea mai vai puā o le Atua o Samoa ka galo alagi. E le kau e le kau faailoa lena vaega o outou tua mai ma tatou ola ia o le uluai Tagaloa lava o le ua fako. Malo, malo. E le sa o maua i si faasoa lea na faasoa mai ai le. Ia. Leaga lea ua tatou talanoa e Samoa e mamala. A, tatou ola i le upu lea o le mamala. Lea na faasoa mai si uso lea aua lea pe oga vaeane le faasoa mai a le atunuu. Lea e faapea a sau o koka foi lea, ae sao lelei lava le mea lea. A, e faalogo atu la le loomatua foi lea le isi tamaitiiti o Losa, aua, ke iloa pe ana e sa na salu se koka i le afiafi. A, o ia mea faapea aua e mafua mai mea ia o mamala, a. E o la e fai mai le isi faasoa lea fai mai, ke iloa ua e salua manuia. A, o le taeao lava ia pe a faapea e malama, o le taimi lena e salu ai le okaoka, vaeane le faafofoga mai le atunuu. Ae a oo loa i le po, e faalogo atu loa ia lou matua foi, o ai la e pao mai le salu? Fai kou mea na, ou te iloa o mea na e mamala. Ma o le salu lava ia. Saunoa ai koe. Manatua foi o le salu lava ia o le o le mea faigaluega lena a le loomatua o le aiga i le aso atoa. E nofo ma le salu. Ona o lona talitonuga lena. Mea foi na pei e mafua mai ai le manatu lea ma pei e ita i le o atu o tamaiti toe salu le fale a ua alu le aso o salusalu e le loomatua le fale. A ua o atu toe toe sakataa taa o atu salu le fale. Ia na la fai mai, oh, na o tou salua i fafo manuia. Taatia ai pea i ina se talia. Aua foi ona ia foi e toe salua le falu taeao. Ta te alu atu o le loomatua lava o lana ia lea mea faigaluega e nofonofo mai. O le toatele lava o tina matutua o le salu lava e nofo mai. A e sese ai foi, e te lavea ai foi i le salu lava lena e tasi. Malo. Lelei, le isi tatou valaau Laauli. Ia, manaia le pisi o le tatou laina i le taimi nei, talofa le tatou valaau. Talofa le tatou valaau. Soifua manuia. Aho. Ia, faatalofa atu i le. O le a le mea ua lua talie ai Lofi Po ma. Leoka. Oi E, pea. aua foi la, o le tala a le toeaina o Vaipu'a fai mai o tua i ai le Atua. Ia, o lena e sa'o le toeaina. A, o lelei le toeaina. Ioe. Ma, manatua foi le, na tou te silafia lava o Tagaloa Alani, ia, sa, sa nofo i le lagi tuasefulu, a o lona alo sa i le lagi tuaiva. Ioe. Teine lea na, na alu atu le fasiga a le tama o Olu, ia, ae fai mai le toeaina, ona ua toatama'i a Lu i ana lafumoa. Ia, o le a oo atu i le lagi tuaiva, ae fai mai Tagaloa Lagi, Lu, silasila ane, vaai le moa na ua faalava, e sili atu le moa lena i le moa lea na e ita ai. A o le a? O le alo o le toeaina. Ua faatusa lona afafine o le moa. Ioe. Ona o le lafumoa lea na fai. Ia lea la na, na taofia ai loa i ina, maua ai ma le upu, ua faalava le moa, ua faalava le amoa. A o le igoa o le suafa o le teine, o Taupe Alagi. Sa nofo i le lagi iva. Fai mai loa Tagaloa Alagi, Lu, vaai le, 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 le kau, le tausala, le kau lena o le sala a lenei aiga, na ua faalava. O le tausala, o le kau lena o le sala a lenei aiga, e ala i moa ua, ua faatamaia e lenei aiga. Na na maua ai le upu a le atunuu, o le tausala. Ia, fai mai loa, a o le totogi foi lena o lau Samoa. Ina soo ai le atunuu, a le maua ai le igoa o le atunuu, faaigoa ai ia Samoa. O i ina na mafua mai ai le igoa o Samoa, o le, o le Samoa lea a Lu. Ioe. Malie. Ia, lena fala lena lea fai mai Tagaloaalagi ina ua fai le faaipoipoga, ia soo ai Samoa i le gafa lea. Ia, ona usu loa lea o, o, O le uluai kua fai mai loa Tagaloaalagi, lu o oe o le Tuiatua. O le uluai Tuiatua lea ia Samoa atoa. O Lufasiaitu. Ia ona nonofo loa lea o Lufasiaitu ma le teine lea o Kaupealagi, lea na maua ai le teine o Manu, po o Magu, lea na usu mai ai le Tui, le Tuimanua. Ae fai mai la ina ua fanau ia le teine ia Magu, e le i malolo ia Tuiatua Lufasiaitu. A oo ina tofa le alii i lona ali upu fa. O le uiga o lea mea, o le ali upu fa, e fa vae o le ali o le toeaina. Ioe. A moe la, e kilo, e silasila atu lona faletua, e ese, a uma na liliu i lea itu, taavalevale ifo i le isi itu o le ali. Liliu ifo faapea, fai mai loa le teine, Leoka, ua ou faauilavea oe saunoa Leoka. O le a sou finagalo i le upu lea o le mamala? O le O le mamala, ia, vaai. Ia, leaga lena na ou faalogo atu fai mai, o Samoa e paia, o Samoa e mamala. A, o le fesili muamua pe a tatou fagagau mai, a tatou o le aoga a le faifeau, o ai na faia oe? O le Atua. Le a la le mea alai na paia? E paia leaga o le Atua na faia tatou. Ioe, o tagata uma e soifua mai Samoa, o tagata e paia. O le mamala, ia, lea foi a saunoa i ai toeaiina, ia e faaeteete, leaga e, a saunoa tatou tama po o tatou tina, pe fetuu oe i le nuu, e te malaia. E fa la mala o Samoa. Mala muamua, o le mala au matua, mafua mai matua pe a fetuu. O le mala e lua, o le mala au nuua, pe a fetuu e le nuu. O le mala e tolu, o le mala e to i mea. E mala la na a e alu atu nei, soa lau taavale, ae faasaoina mai oe, fai mai loa toeaiina, a, faafetai i le Atua. Ua to i mea le, ia mala. La ua lavea le taavale, ae na e ola oe. O le mala lona fa, o le mala ola. Le mala ola la lena lea e pei e mama ai tatou, ae tatou te le iloa auala eseese. E to ia tatou fanau teine, a, fanau mai le teine, ola mai le tagata. Ae aua tatou te tetee i tulaga na. O le soifuaga e faapena. O le mea la lena e tau o le mala ola, e tutupu mai ai gafa o aiga. A, a tou vaai i gafa o aiga, e o, ia o usuga o lea e fai mai o tama o le po ma le a, aua tatou te, tatou te faasinosino lima. Leaga a fua lava i le gafa o Samoa, o lea la ua tau faamatala atu, a o lea ua faalava mai le alii lea o Alofipo, ia la uma ai foi i i, ae tou le malamalama i le gafa ma le mea na tupu ai. Ia o lau fesoasoani atu lena i lenei po, ia malo lava le tofa feliuliuai ia te outou o tama o le atunuu. Ioe, ia i ai pea le agalelei o le Atua. Toe faaopoopo lava nisi aso se taitolu, taifa mo outou, ia aua le atunuu o faafogafoga atu, ia a o faasoasoa i lenei po. Ia, Teao, na e te silafia lelei lava le mea na ala ai na tuu ia Gafanua, a, lea na teu ai le tino o Gafanua. Fai mai Tagaloaalagi, Gafanua, tuu i ina, ae alu e tau le taua, Sugui le alafale, tu ai ina, la i ai Tupai i tua i Safata. Alu ina i Tuamasaga, tau le taua, sugui le alataua, la i Tuanai ia le Tupai. Alu i o i Atua, tau le taua, sugui la, la i Lufilufi le Tupai. Tau le taua i Aana, sugui le alataua, la i Leulumoega le Tupai. A, a o laga e fa, fai mai faatali. Se i taunuu le gafa lea, le teine lea fanau lea toalua a le Tuimanua, lea na sau le isi oso mai Tutuila, ae sau le isi oso i o i Kona. Lea faatoa, o le uiga lena o le upu a le atunuu, ua au le iga i lau o tamaitai. O teine ia e toalua, a tuu atu Tuiaana Tamalelagi ma Vaetoefaga, e tasi le manava na omai ai. A o teine mai mai Fagaloa, lea na usu mai ai Tuia. Ua malamalama mai la i le gafa o tatou. O lena. Ia, ia manuia tele le faasoa. Tofa soifua. Faafetai Leota, faafetai mo le faasoa faaaloalo. Faafetai lava. Ia, talofa le isi tatou valaau nei. Ia, talofa, talofa. Ia, faatalofa foi o pule, pule le, pule le luga o le telefoni. Faatalofa atu i le tama matua ia Vaipua. Ave foi le fetalaiga Alofa ma lua matua ia Pea. Ia foi le fetalaiga Seau. Alo, lo se uia. E ki aku loa lau TV, ia e fai loa le tala a Seau i le upu lea o le aomamala. Ia. Ai ua ala ona mafua ona talanoa si toeaina o fetalaiga ia Seao ona o la e amata ia Seao lona igoa i te i ua faapea o ia lea e faatatau i ai malagi. Aua e te popole. E le O si ou vaivaiga, si ou vaivaiga, i le upu lea o le aomamala, o Samoa ua ao. O le ao pei ia, o so'u la vaivaiga, o le ao lea o le aso ua ao o le malamalama. O Samoa la ua ao. O Samoa foi e mamala, ua ao e mamala Samoa. Na le na i ai le upu lea o Samoa o le ao e mamala, e matua e leai lava se isi e le iloa o Samoa e i ai ona pala. O Samoa la ua ao, e iloa lelei e tagata. Ia, lea la na faamatala e si toeaina lea ia mala e fa ia, ia o au ia na o le lua lava mala o lea ou te iloa ai. Na o matua ma manuu, ia e pei o pau lava na o mea e tulia ia tagata i mala na o le na o matua ia ma le mala o nuu. Ia ae faafetai foi i si tootoo lea na uma atu o lea ua au atu isi mala e lua e tatau lava ona faaeteete i ai. E pei la o se uma vaivaiga i le upu lea o le aomamala. Ia e pei e faasino i le ao lea i le aso malamalama. Ia, ma o Samoa ua ao e le a silafia e mamala Samoa. E se uma vaivaiga. Ia, kile polokalame ae sao lelei lava le fetalaiga Seau. Nai tootoo ia na uma atu pei e tau faasea atu foi i si toeaina matua ma nai, ia tau faamama le sausau. Ua iloa e o le vao e pei o upu a le atunuu. Ia, ae manuia tele le polokalame. Toe talanoa foi i lea vaiaso ma toe maua atu se manatu, ia leaga e faigata, ua tele se faasoa atu, ia leaga ou te le i maua mai ni upu foi o le faasoa se i, ia se i oo foi i lea vaiaso se i vave ki atu le laau leaga o lea faatoa manava mai. Ia ma le agaga faaaloalo, manuia le polokalame. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Soifua. Kama ia pei o le o a peki mama ia ma. A tai, tai rau finagalo. E i ai se tatou valaau Laauli? Leai nisi o tatou valaau. Ou te, ou te manatu o lea ua tulaka le tatou taimi. Ia ae e ao ona faamanino ia ia upu ia na ou avatu. Ia, malie. I taliga foi le atunuu po o le a se tatou vau. Ia le mango le koe mbau se tatou kai. Ia, e tusa ai ma le tatou polokalame. O le fia tali atu muamua i le upu lea na aumai e Koipea. Fa'i o le fia ai malie a o le tumalie. Tasi lea faiva o le matou nuu. Pei o le kiu malie. E a oo ina alu se vaalepa o le matou nuu, ia, ua iloa uma lava e le matou nuu le mea ua uma ona faataoto e toeaiina. A alu loa se lepaga, ia, ona alu foi lea o le savali a le pulenuu i aiga taitasi, saosao mai ni a latou mea aua le taliga o le vaalepa, o le vaa kiumalie. Na la e mafua ai le upu lea, fa'i foi o le fia ai malie, a o le tuumalie. Aua o aso ia e leai ni mea foi nei, a o se ie solosolo, o se solo, se fasimoli, o mea uma faapena, o mea na e ave i e tali ai le vaalepa lea pe a sau. A oo la ina ae mai le vaa, tautala ma le faaaloalo e ese le manaia. E fai siva a le matou le au tapuai i tai e avatu loa ua taufua mai le vaa i tai, ia o loa le faataliga i le pitagalu, pese ma siva e faatalitali, tusa la e faatalitali le tautina la ua sau mai tai. Ia ona aumai loa lea, faasoa loa. Ia, o oe lava. aiga uma ia na aumai latou mea ia, o le tali lena o le faaaloalo o le faiva lea. Ia omai loa lea faasoasoa i aiga, lea na avatu latou, ia na maua ai loa lea o le mea lena e vaai foi o le fia ai malie, a o le tumalie, e feala la ona fai le upu lena e le isi aiga, e fia ai malie, ae leai se mea e ave e tali ai le mea lea. Pei o le uiga lena o le upu faaee foi o le fia ai malie, ia, a o le tumalie. O le isi lava la aiga e fia ai malie, ae leai se mea e ave i ai i o i le mea lea, ia ona fia ai malie ai lava lea ma nofonofo e leai se mea e fai ai. Ia pei o lau lea tau faasoasoani atu i le upu lea. O le upu lea o le Samoa e le o se atunuu taliola, o le atunuu tofi. Fai mai le mau a toeaiina, o Samoa anamua sa tali i ola, sa tali i ola o tagata latou sua. Sa ai tagata Samoa i aso ia. La e i ai le suafa tulou tautala ma le faaaloalo. A faafofoga mai si au uo, lea e masani ona matou faafaletui i le shopping centre i Magele. Ia, tau ina e faasoa mai e te faamaonia ai le upu lea. O lo o i ai le suafa tamalii e igoa ia Kinialo. Tulou lava le suafa. Luatua, ia, ou te faaeteete ou te tautala i le mea lea, na e te silafia le mea na maua ai le suafa lea. O i ina lea e mafua mai ai le upu lea Samoa anamua, sa tali i ola o tagata latou manao, o le fia ai. E toatele foi nisi o tamalii o le atunuu sa latou faia le mea lea o le ai tagata. Pei lava o le tala malamalama e oo ia Malietoa lea, lea na ifo ai le aso o Malietoa, ina ua fai e lona atalii le mea matautia, ua omai le auso foi lea mai Savaii e finau lava tama po o ai o laua e nofo a o ai e ave e tali ai le sua a Malietoa. Ae sulu tonu mai lava i i ia Pouliuligaga. Lea na fai atu loa Pouliuligaga, o e faki mai se launiu lai, mai le fili au. Tatou o le ave au i o i lou tama. Ia ona o loa lea ave. O atu loa, fai atu loa ma Malietoa i tama ia na o atu ma le tala le fili. Te u vaai pe a. Ae tatala atu vaai atu le toeaina, o lona atalii. Fai mai loa ma Malietoa, Sole, o le a lenei mea ua e faia? Ia ae fai mai le tali a Pouligaga, Oi, a o le a ea lou finagalo? O lea o le a uma tagata o le atunuu na tali ai lou alo, ae leai ni tagata e tautuaina le atunuu. E a pe a finagalo malie ia ua lava lena. Ia na i ai ma le tautinoga a Malietoa, o le aso ua muta ai. Ou te le toe aia tagata. Atonu o i ina lea na mafua mai ai le mea lea ua o le kili alo. Ua kili i alo i manava o toeaiina i aso ia, i soifua o tagata. Ia, pei lava ona ou fai atu, e talalasi lava le atunuu. E i ai foi isi afioaga e i ai a latou tamalii sa faapena, sa fai latou aso tagata. Peitai, o lea ua uma ona tofi Samoa, e le o toe taliola Samoa. O Samoa o le ao mamala. Fai mai le mau a toeaiina, o Samoa anamua sa siomia i le ao mamala. O le a lea ao mamala? O le faanuupo, o le povalea ma le faapaupau. Ia e moni lelei ia. O aso ia i Samoa sa saili le pule i le toto masaa. O aso ia i Samoa sa fetauai. Sa le maua se toafilemu, sa fai taua i va o tama a aiga. Sa fetauai ma saili po o ai o le a fai ma ao o Samoa. Mea na sa faapea ai, o Samoa sa siosiomia i mala o le faanuupo, o le povalea ma le faapaupau. Ae ina ua toia Samoa i le malamalama o le talalelei, Ona talele loa lea o le aomamala, o le faanupo o Samoa, ae talimau i le osiosiga o le alofa o le Atua, lenei ua tatou eva ai i le laufau malu i Lona alofa ma Lona agalelei. Ua le o toe i ai la ni tu faapaupau ia, ua leai se aomamala ia Samoa, leaga lea ua tatou sapi ma sao i maa malie i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le upu mulimuli, aisea e faapea ai, o paia o Samoa ua popo? Ese le loloto o le tofa i tamalii o le atunuu ma failauga. Fai mai le latou mau, E atamamai tele tuaa ua tuanai, na latou fafatu ai le oopopo o le atunuu, ma latou faatusatusa ai le afua matagi mai o le vavau, seia mamau a fatuaki paia ma mamalu o Samoa i le fotu mai o le laau lea o le niu. Fai mai le mau a toeaiina, a oo ina fua le niu, e amata mai i le Pake, sau i le Aile, sau i le Mosui, sau i le niu mamata, sau i le popo sami, ae ono i le popo uli. A popo uli loa, ua atoa ma mautu, ua mausali. O nisi taimi ua faapea le lafoga, o paia o Samoa ua popo, ua mamalu, ua oo. Ia, o upu na, e le faapea e sese na upu, lea tatou te faalogo ai pe a fai lauga a tulafale. O Samoa, o ou paia ua popo, o ou mamalu ua oo. E leai se isi e toe gagavale, leaga o lea ua paia oooo lo tatou taeao galiugalua ma le aso. Ia pei o le uiga lea o ia faitau a le atunuu. E aoga foi tatou tilotilo i mea na mafua ai. Ia, pei lava foi lea na fai atu, amuia o tatou taimi. E ui lava ina tatou le i ai i ia taimi, a o lea tatou te tau maua nai faamaumauga, ia, e aoga mo le tatou lumanai. Ia pei o le a fesoasoani atu lea i le i ia vaega o le tatou polokalame. Ia, o le le ala upu lea na aumai le po le afo. O le, ia, talu ai leaga o lea ua uma le tatou taimi faatulagaina Vaipua. O, ia. O le a tatou amata ai i le vaiaso fou. Ia, manaia. O le upu, o le tetele ai pesega e matua ai loa o. Ia, leaga o lea ua uma le tatou taimi faatulagaina o lou sauni le isi polokalame a Ia, faafetai. Sa lau, ae tatou amata ai i le vaiaso lea i lau upu lea. Ia, ma nisi foi o tou sauniuniga, ae momoli atu le agaga faafetai e o le tama matua. E foi le tofa matua ia Tuipea faapea foi ia lau fetalaiga se Ao o le Malo. Ia Samoa, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi, o le a sa outou faafofoga mai e le tau tamalii. La outou faafofoga le ia le polokalame nei o le vaofilifili ma le faasoa mai o le tatou atunuu, ia malu ave i fale. E pei lava o le upu lea na ou fai atu ai, tele ai pesega e matua ai loa o. E le o ia matou se atoatoa. O lau faasoa mai Samoa ma so se finagalo o le matou polokalame ma sou manatu, mama ai le tatou avega. Ia o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi, ia manuia tele malologa o le afiafi, faasoifua ia Samoa. Ia, soifua lava. Soifua ia. Soifua.